18nak ah chimmi cu amah nih amah duh bantukin biatak bia in an hrin hna ee ti. Hrin ṭhannak nan co cu nanmah nih Pathian nan kawl ca si loin amah nih hrin ṭhannak pek kha an duh caah hrin ṭhannak an pekmi si. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Na piangthar hi nangmah nih na kawl caah na piangthar si lo, amah nih a kan kawl caah tu a si. Hallelujah. Jesuh nih zultu a timi hna cu nanmah nih nan ka thim lo, zeiti keimah nih kan thimmi hna nan si. Kanmah nih hin Pathian nih thim awkah lung ah kan i hngal lo. Amah tu nih a thimmi misunglawi kan si. Cucaah Jeim nih timi cu Pathian mithim nan si caah theihnak ah hin nan khualrang ko seh law Pathian bia hi tampi ngai u law biachimnak le thinhunnak tu ah hin nan khual nuam ko seh law. A herh lomi bia hi tam tuk in chim hlah u. Pathian bia tu kha ngai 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 u law a herh lomi tisa bia, minung bia kha zeitik hmanh ah minung bia le bia ṭhalo chimnak ah nan biachim hi nuar ko seh law. Kannih cu zei ah dah kan ran tiah cun mi kong chimnak ah kan rang taktak i Pathian bia cu a thuh in kan thuh. Pathian bia tuzarh in kan chimmi zong kha company ah nan i ceih lai lo. Nan va i suai nuai lai lo, i suai nuai ci te lai u ci. Mah takhan nan theihmi kha nan zal chung te khan nawk u law zeizong vialte a thei bantuk khan um u law pakhat hmanh thei kan hoi hau. Mah cucu kan nih kan lio si. Pathian bia i suai nuai nih kha timi kha na fiang maw? Mah kha tawh si kha keimah nih ka hrilhfiah khawh lomi pin zong khan va i bawmh le va i suai nuai kha nan hman ahcun ka pek sala. Zeidah nan nan ti deuh lai? Nikhat zing ah a hlasak khan kei tiang ma. Pakhat pei ka rem lo tak mi si cu. Ani nu kha makhan lio i me kan chum lio i a bia te khan a theithiam ko lo mei. Annih cun mio si. Kannih cu Pathian biachimnak ahcun kan nuar taktak. Pathian bia hi va chim chin khammi bak kan lo. Biatak maw chim lai ci ti hi thlauhmi kan lo i titsa bia pakhat le pakhat kong chimnak tu cun kan hman taktak si. A hmur a panmi le zong i hawinak an hmur a pan deuhmi hi mi holh tam deuh kan si ti si. Bia kan chim tikah hin hi bia hi ka chim lai i a ngaitu caah a ṭhahnemmi a si maw si lo ti hi ṭha te kan ruah ding hnuah bia na chim lai. Tisa bia na chimnak ah hin ruah bu tein, ruah cikcek bu tein na chim lai ti hi Jeim nih zumtu Pathian mithil vialte kha a cawnpiakmi hna a si. Bawipa bia tu hi chim thluahmah ding, tisa bia tu hi chim bak lo ding, tisa bia kan chimnak tu ah duhsah tein chim ding, Pathian bia tu kha chim thluahmah ding. Evangelist hi ka upat ngaimi pakhat cu Reverend Dr. Ruat Uk si. Zeruangah ka upat ngai tiah cun a inn ah va leng u law khual a tlung khual a tlawng lai. A tlun chawng ah va leng u law zeitik ah dah na tlun na ti lai. Ni zan ah. Nan crusade cu nuam maw? Nuam ve ko. A dih ko. Bia zong pe ti hlah. Na leh bak bak kha. Na chawnh bak bak kha. A leh. Nan ei maw? Nan ei maw? Kan ei dih bak si. Zeidang le nan nih dah nan ei ve maw? Zeidah nan lawh? Bangia cu kha nan. Oh, Hi bantuk minung hi khui ti lai ti awk bak a si. Sinain Bible pe u pulpit chungah dirter u law an dong a dong duhsah tein fiang cikcek in an chim hna. Pathian biachim awk cu tampi a ngei i zeitik paoh ah Pathian biachim a huam nain tisa bia kong chim ah hin minung fim lo a bang. Thengeng pi khin a ṭhu i a sin ṭhut hi an nuam lo ngaingai. Nan Bible te lawng kan cawnpiak ti lawng chun ni tlak na ngeih zongah na buai lai lo. A bia chimnak tu ah hin ram u selaw tisa bia kong ah hin nuar u selaw na thin zong kha thinhunnak ah rang tuk hlah selaw kannih cu automatic hal lomi zong Susui nu kha hei maw ka let ka let ma kha ma ka thei dih a theih lomi vialte in khua aw a pa zong ka theih mi si a u he siang kan kai ti eh ani chung kham ah cun pei si cu a ngol ti lo si maw kan ti si e ti le cang hnihnak thok ṭhan lai a chun man a thei taktak cang thumnak thok ve lo nan va ram ve. Cucaah cun a bia theihnak tu ah hin rang u selaw tisa bia chimnak ah hin nuar u selaw kan thinhunnak ah hin nuar ko u law. Hallelujah. Hallelujah. Na Pathian nih na fiang maw? Khamhnak na co khawhnak hi amah nih an thim ca si hin a fiang maw? Nangmah nih Pathian na kawl lo ko tiah amah nih an thim i amah nih a bia an theihter i cu a bia an theihternak in hrin ṭhannak pekmi a mithim na si hi i hngalh law a bia chimnak kan khual rong selaw vawlei bia chimnak tu ah le thintawinak tu ah hin kan khual ruangpang ko seh ti hi nan sinah chim khi si. A cheu kan pa le pawl cu kei cu ka pum hme te nain mi cu ti hmasa bal bak hlah sinain an ka ti ve tu ahcun an ka ti. Khathang tam cu rul zia bei si ko cu rul. Lim cawm khi na lak lo ahcun an cu lai lo. Na lak lo ahcun dai te um lai na na lam ve sual ahcun ai sorry ai na ka lam te ai thawn ahcun ka bek sala na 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 lam sa cun that an cuk lai i vanchiat ahcun na thi lai. Rul hmanh hi tong lo ah mi an cu lo. Kei cu mi cu ti hmasa bal bak hlah sinain nan ka zoh bantuk ka si lo. Mi fate ka si zongah mu lung ka hmu ah lung, naam ka hmu ah naam. Mah kha hei uar cu hru si mah kha hru. Mah le mah hmanh i uk khawh lo cu zei fim lo piangthar cang hnu i mah le mah hmanh ai uk kho lomi cu na va pacang lo ve. Nangmah hmanh nai uk kho lo ahcun zeitin dah Khrihfabu na hruai khawh lai? Lai mah kan rak len lio i nungak pakhat a ṭhu. Kan zate kan kulh sahdah he an ṭhu. So ko na kei cu mu ka pum fate nain nungak cu ṭhu fom ko kan so cu paw. Kei cu ka pum fate nain an ka ṭhih bak ahcun a ṭhih makhan bak ka si. Ka pa zong ka thei lo, pastor zong thei hlah. Kei cu ka thin hin cang hnu cun makha sa ko. Makha ei nungak hmai kan vei i phak kan rak hruh ning hi aw. Amah le mah hmanh ai uk kho lomi pa cu rak vat lo ding a si ti kha rak hngalh tuk ding a si nain cu zong cu kan nungak le pawl cu phut ve hna kaw kha bantuk kan ti ti cu sa i common tu cu Pathian a theimi kan si cang. Amah thimmi kan si kan i hngalh. Van Pathian sinin ṭhatnak a comi si kan i hngalh i tukforhnak chungah a kan hruai bal lotu Pathian a si. Na hngalh si ahcun na tonmi thil vialte kongah Pathian hi a thianpioh ti hlah, idea zong cheu ti hlah. Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte hi ti i lunglawmhnak chin Bawipa kai lawm ti lawng hi nang le kan rian a si. Amen. Na sinah chin ti a si. Hallelujah. Hallelujah. Na Pathian hi na thei deuh cang maw? Thuk chin lengmang in pu na theih deuhdeuh ah hin na fa deuhdeuh lai i na fak deuhdeuh ah hin nai lawm deuhdeuh lai i Pathian hi na pehtlaih ding ai tim cang lai. Na nun ah Bawipa nih sunparnak a co ko lai. A bia ka chuahpitu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Amen.